posni krekeri sa pivom ili belim vinom. Sastojci za posne krekere sa pivom: 4 čaše brašna tip 400, 2 čaše kukuruznog brašna, 1 čaša piva ili belog vina, so, pola praška za pecivo, malo više od pola čaše ulja. Posni krekeri sa pivom se pripremaju na sledeći način: sjediniti sve sastojke i napraviti smesu, testo. Ubaciti šta god hoćete, šta volite od začina: beli luk, susam, laneno seme, čija semenke, crvena mlevena paprika slatka ili ljuta, kim. Napraviti oblik loptice pa peći u aparatu za galete, baking kolač. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.